Thwi thang phano or jaga le ILS hospital le ta phaibai. Bayapsong haini hai lamsong chini Tiprasa News bo YouTube channel o. Bayapsong khe norok nugwi mankha na o channel o belai ni kwdwkma video phaiya, 1 week ba 2 week kha na oro channel o video phaiya kwdwkma. Ang kaisa busy wng tongmani bagwi video banok maya wng tongwi mani bagwi jotono sorry. Bayapsong khe chini ni video dikhe sanglainai, chini chwng chwmano salainai hwnkhe chini Da Songkor Entertainment. Jotono swi manna chini Da Songkor Entertainment ni Kokborok short film khaibo bobo. Hwnkhe bono norok jotono kaisa kaisa jotono sining tongna chini Da Songkor Entertainment no, bo belai no famous wngjak, bo kaisa Kokborok short film creator khaimani bagwi. Bono hwnkhe borok jotono buri bura chwrai sikla jotono swi manna hinwi ang kha khlaibo. Bayapsong khe norok Da Songkor ni video ba waisa waisa nukha na, video naithokjago na bwle, hai diba? Bono bo video kaham kaham naithok tikhlaimani bagwi bono jotono sibo chini Tripura hasteni. Hwnkhe bo kaisa tak video tikhlai tongkha, boni kaisa vlog channel or jaga o kaisa video tikhlaimani chini Tripura hasteni hospital o ni bagwi bo tamo saka tak dansa boni baba haya wngmani bagwi bo chini Agartala Tepania hospital o refer hojakmani bagwi boni baba sorry hamyani bagwi. Abono, aboni kokno no chini hospital o tamo wngkha tamo wngya chini Da Songkor Entertainment, Da Songkor Jamatia bo bahai khe sakha chini Tripura hasteni Tiprasa rokno. Bo tama khe bugikha, bo tama khaijakha, tama condition khaijakha, abono norok kisa video no naina laidi. Ang video khaiya rok to mood kwrwi, but important ma khaisinai ma sasinai. Baba no okhli roibar, roibar ni phuayo, roibar ni phuayo oro GB hospital o morning o twi pheli hanta, early morning, like 5 o'clock wngnai na. Doctor no naisingte, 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 naisingte horsa lai tangkha. Horsa lai paimani pore le twmangkha. Aigi phainai se, aigi phailai ha. Aigi phailai ma si. Hai na aigi. Are nwng emergency khoroksa critical condition sing tongo hwnkhe ba nwng bono kisa wngna nang ta hai sorkari hospital ni bahai. Hwnkhe rang kwrwi hwnkhe le thwi ma tongsinai twma. Hai kheno chwng jephang chwng hino oro tong nang liya, wng bokhorok rongjaknai, bokhorok boni samung khaijaknai, nwng operation khaini je khaiya de, nwng sai rwmano bwle tong rw de, omono hai ma khainai, hai ma khosoknai, hai ma khainai. Khe sal bwrwi de swnang hino, hwnkhe aswk twi condition lai haya ma na kok sama gana khasiya se kubul tongo, lengjak mang si. Hwnkhe ba chwng decide khaila, oro wngya private hospital thang ai sinai hi. Hwnkhe chini oro tei mungsa se option kwrwi kha, mane aswk chwng Agartala ro tongya ba siya ta, hwnkhe tei sinai bo kwrwi. Hwnkhe ba Agartala tei private hospital bo thang lai sinai ba option kwrwi kha ba ILS hospital thang phaila. ILS hospital lang thangma si miya phro, miya phro Monday. Like 1 o'clock rogo ang chwng tlang thang lai ha. Borok no ambulance phaina phai. Busi ar thangma si kisa naigi. Hai mungsaya, mungsaya hai sala ho. Aro hamani bo borokni AC charge, borokni AC, borokni o cleanliness tongmani, bo torok bai si borok price hai si. Operation khaimani just hai khe raphumani simi si among nai. Like 3 lakhs. Aro bisingni tei nono nursing mane care khaimani, nono khanai kha lomani, nono twi tuk romani, no ar jaga tongmani, bo hai bo khe 6-7 lakhs thangnai. Hothat se chwng hai middle class family rok no bo hai khe hothat se rang aswk nai bana private hospital bai bo. Hai nang de nangya de pha si, hai si, sai si nagra la hara. Hinkhe chwng or jaga tongo ba. Bai khe ta hothat se rang romanai ba rang arrange khaina to somoi nangnai ble. Hinkhe borok sagwi swkang rang si rodi. Like 70% bo telba rang rodi, taboni pore 70% khe 66 lakhs ni, 7 lakhs ni 70% khe bwswk nai ba, wansa nai khe. Hinkhe bono chwng rang arrange khaisani, chini patient le thiki thwisima paisinai ta. Hinkhe ba tei mungsa chini option kwrwi khe chwng hai wana laijak, ekdom tension wng laijak, ani jai dugu se yong torok phaibai liya, nok ni phaibai liya. Joto akon takhuk bukhuk rang khang pha si tongma chama hai hothat se karo manya bele bai khe 6-7 lakhs rok karo manai bana. Do 1 lakh 2 lakh khe si khailai phi nalai sini hote. Hinkhe hai khe no chwng kisa option ma biyang ta oro hi, oro KFC gandar ni kaisa Lifeline nursing home ta ar jaga o phaima se ar jaga le ekdom boni 5% sa chwng ya aswk kom khe chwng or jaga o mala hwnkhe tabo operation khaiya nai tongo ta. Hinkhe bono sagwi nango thwi thang phano or jaga le ILS hospital le ta phaibai. Nogo kwthwi mwrwgwi, ai sorry, nogo haya mwrwgwi kwthwi buthar bai ma pha se jakuknai, mane haya no buthar bai ma pha se jakuknai. Or jaga nwng phu phaiwi nai raphurjagwi thwi pai di. O ta garbage bag ni hai sing tongo. Nwng je khe ba rang ma rwnai, Tebo thwilang, abo degi se pai paina hoi maya ta. Jodi nini wngya hinkhe, hai se rakhuk sinai pho. Hai rok si ILS hospital o le jiboni ta hai baidi. Do GB hospital ba chwng kwrwi borok bo ma phailaigi. Aro chini local hospital ni refer oi ma phailaigi. GB hospital bo wngya, wngya ba wngya wngkha doro si ta aro ba. Hai selem kaigi, selem kaigi, selem kaigi, selem kaigi. Hai horsa bising si 25 bwthai rok selem kaijak hano rest mangliya. Nasi twi nama khi hai ma tongo. Joto ang joto sanai ILS hospital o le koisa no ta phaibai jadi. O chwng bai baksa tongnai rok si hima se borok bo biyani rok bo ta. Thwi te rwngwi aswk rang kwbangma rok se thwi te rwngwi. Thwi paigi kwthwi sa chwng yang tongkho rang pura rok bai asa. Exact film same to same o Gabbar is back ni hai ILS hospital o jat fraud hosnai. Bo sati chwng le private bank le chwng le mana nai. Hai o nwng do thar chwng ba harai rwma hwnkhe le. Hai ba just situation doro nw teka abono thungno se bro le caesar C section no khainai phui. Hai ne de. Hingke ang samo jugo ta aijano chini health minister rok swbabo Tripura ni ang bumung rok maya. But omo norok kaisa initiative naga nangmani ta. Jodi emergency patient phai tong hingke bono swkang treatment khai bai film rok nuk twi sing sika hai tongra di phaini hai sok bo hai hai singnai. Rang kwrwi hingke thwi sima pailai sinai hai ta. Bro ni mote hingke. Asa nang mane ang video rok khailam kriya phano ma khayam imar ang sam sukta jotono message rom mani kok jemon ke lengka hai rang le lengka charge khaigra ke. So tabuk ang or jaga aro ma sing humo ke ma thuya a jaga go ma tongya ta hingke horong. Bai bwsang khe norok nugwi mankha na chini Da Songkor twma hin sakha chini Tripura hasteni hospital ni condition ni bangwi. Hingke bai bwsang norok le tamo wngjak comment khai salai di, hingke bai o channel o norok puila sok paikha hingke o channel no kwtal wng tongkhe o channel no subscribe khai ta pokdi, teibo teibo omthai kwtal kwtal video nukmani bangwi. Hingke bai bwsang tini ni video aswk pailai sinai.